Anak suka ngorok, nggak bisa dianggap remeh loh. Ngorok bisa jadi sinyal bahwa adanya sumbatan jalan napas atas, baik di hidung maupun di tenggorokan. Salah satu penyebabnya yaitu pembesaran amandel yang ada di tenggorok atau pembesaran adenoid, yaitu amandel yang ada di belakang hidung. Adanya sumbatan jalan napas yang ditandai dengan mendengkur dapat menyebabkan anak kekurangan oksigen saat tidur. Ini bisa menyebabkan anak gampang lelah, sulit fokus, dan tumbuh kembangnya juga bisa terganggu. Jadi kalau anak sering ngorok, jangan dianggap remeh. Lebih baik diperiksakan ke dokter THT untuk dicari tahu penyebabnya dan bisa ditangani lebih cepat.